Tham ulengi chik chik lauraba matamduda un puba malangba mahakna khazik yaibada isada ingbaga loinana nungaibasu hairap pokhalli. Khauri aduda muffler amana yetsin makutta maikhu kari kari tauba coffee cup adu paiduna lina saba nga thafam yawba chawkri amada masado potha phamli balcony aduda. Makhut aduna pariba coffee ado sip ama ani chinglaga sor asangba amuk hondoi karamba wakal amuk khallibano sakhenba pakhang ado hairap chimban ado chinglaga nokfe tawduna machin adudagi thadorai angau bihaisini mikhup amakak kaihauramlaga kumja amakak chikloknaramlaga gyan lakpada thiba phangkidri Hana thengnakibasu leite konna thengnarakanisu thajabagi wang adubu isor mahakna sinduna pungsa khara thengnahanba mikhup aduda hukri thamoi hurankri buduna mahakna chatkhri ngasisu thamoi asi haukiba maga loinakiba sing ado ningsing momon nokpa natana kari amabu upai leibagene amuk chingi amuk ngangi Thabak ama tawrabaso manglangam lakibi magi wakhalda pumsum hek sumkri ahingdo nungsida nungsida ahingdo namit ado makhoigi mamanaba amana sinduna pangthokpa achauba party amagi numitni couple lakpasu yawi single su yawgadawri masina party adugi ayukni luchingba hausikangi honglakliba party ase ma yawningde nupina ka alcohol thakchinba dance tauba jagoi saba mangonda yamna irritate oi adubu thoidokna luna tinaruba mamanabani maram maduna hiktoklaga chatki hainasu ngamdi chatpasu adumak tabani mathana ta chatpasu tanbra kaino yumthangnabagi angang amasu hauki angang tudi haraubana loirabani because nupado masak phaji ngauzaribani khanghanda mabu but luchingbanadi machan khalamgani yumthangnabadi sakthibi natte adum yai phajai piktak chingtak adum luchingbasu pakhang ariba haiba aduni masak phajabanara kaino nupi amattana pami pak hairakhide hairaklasu ignore adumak tawkhibana kongaini karamba lairembi amuk theriba masamakta hangki mamana ibungo nangbu ariba adum oidoribu haiwani mi karamba makhagi nupino nangna thiribase adukluba wahang adugi paukhum tarai tayangna pirai my type nangi type ne haiduna mau halakpi oirasu laudoribo khanaba yaba wafam I want simple aduga ima cute chanaba yadaba paukhumse piramduna mamabu hektamak maithiba pikibani yamna nokningba amaga nupina mangonda purpose tawrise tawbu tawruraba athiba makhai kothoklaga ngangbikhini masina su tanba yauki khangdaba nupi amana lambida love at first sight tawsilakpai mamai ado makeup na thakibaira ikaiba khangkhidabani chaksellaga miya mangda hi hero I like your dressing style and your attitude aduna hekuba matamda nangba nungsiri ikaigi thadoklabani nupa ado thausada khumki khongdagi ton fawba yengduna nupi adugi khazaida sat nanki khudonbiduna aduga nupi aduna litliba amuba furittuda sattei silli iwaw wawbada yenglaga nungsi haibagi thabak ase tawdringai namagi makeup to hanam ta khethoko madu loira lao loiri joble miya mangda adum chen khibani ngasisu mi khatna dawribra party matamsu yausillaklabana chatnaba thoklakli yahau thinganba nupani thana khiba party matam aduga hairugadi minute kunmuk helabani yumthangna bido luching hoigi mangolda phamduna mabu ngairami machin maknasu hairakhibani kaidawlainu dalo yam thengba yaroi party chatoise isa khara nadridi kainu tano lao chalase haina duna pung manga muk taba matam aduda yum adu thadorakri
Garido astum thona luchingba wari hori. Tano, nangbu nupaga koibro. Kaidai nupa, aise lairik tamlibi satrani. Nupaga amuk koiraga ay mangu hariro. Nupa singnena daludaw na fazabasu amta yaude. Luchingba makut nama aduna masamado kazik nalaga. Tamko, lairik kado nikte na tamko. Lairik tamba loiram nadi kay kaino kana yabade. Tano kangning na kaino kana doise. Pagi suntaw bane tumina satpado chiena. Isay tharake. Haiduna hogsikan gi English ki isay ama tharakli. Luchingba na chance amuk phat tawthui. Horen su asigumba khayak na base ngakta ta doini. Aying batase. Haiduna Manipur gi liraba isay ama khanduna tharai. Tanu tandana adum tokchari. Thoramba gari ado workshop amagi mapa chapsana yawbaga yaranu tamlibra. Tire puncture oithorakli. Luchingba na Thengadi swaina dum tawradawni. Haiduna kumtharaga yengi. Puncture oirena adusu workshop mapasida. Haina gam changsinkiduna. Tire se angta sinbiu. Puncture oikri. Noyi workshop se yawbaga customer phanabo hanabada lambi sida yopi ga saibi lalonga tawribra. Nupa amana. Sir, adudi tawzadeda mapa sabo oirongani. Mapa kuchase yam theina chaba haitare. Workshop adu ki mi amaga tawduna tire sindu e. Pung adu tarukta silakadawri tanu. Dalwa thengla acd. Yum thilamagi namadu na supon tawrakpada khangamdri. Nakhogi college ki oja mala e adui. Tanu sukri mai thongdo. Nungai bireda. Dalugi party khupusidi mi amagi mangda plate tan haplaga. Maphai puthoklamduna khut hamlaga chagi khalinge amuk pusan khibagumbani ne manam chahobado adumaina hoi khallo namanani lao amuk han gari ado mai leiraga tanu bu thada ramle tanu puningdraga puningde hayu changjare yumdo oina disco light thalaga changang thauki hairamduna saurab changki luchingbasu amuk khannan lakli gift ka amata layba natti amuk changduna garment shop tay yamna tangba phanek mapa naibiga loinana rani fi amaga heels amaga layduna bag toksinuna garida hapchinkri maitegi oiba piba pamanani pungdo katu karan tawringay taret haido khanghaude mamanaba aduna su call tawrakpada khangba ngamdrabani Yawbadi yoksilakli uchitna chitna garido lairiba park tawpham ground aduda sat thogzillaga thoglakli lampa koibana nakan mammi mana hainadabi nikhaibi yauri khangba ngami adumak mana tariba music tuna gift box adu lokthokladuna tholakpa horaklabani mitmangda nupi ama kaptuna lampaklom adugi kachin amada chinsin khiba mayek sing uhoba nupa adugi Machindagi tapna wahay ama thoki. Oh, night peri. Chalamba chap lepi. Gibox to car gi mathakta sat thangkatlaga. Nupi adugi manakta tapna changsilai. Kaigino mana ngasi nupi amagi matungda illiba. Mana pamzaba adu thoklabra. Phanekta icham samba higok machu ama setuna puritna. Angawbada top ama litlambani. Luchingba tapna kawi kaidawa yauragi nupi ado nupa mangoda laisilakli uri hausiktada chamzana phazabi nungsibi saktamado nupa magi thamoida ngasidi basanta haido lakla mali dangdang chongliba khazai nama adusu ingangang khusa ahungi mami taramle mapi ho manap ho kharadi taramali wa amata ngangda ithot thotpa tiktak tawba makut ado pirai ngahaktang wakhal manglurabasu gyan lakpada poketay nalaba perfume atangba chaiduna purakpa roman ado tarang amada pikri nupi adusu loksinduna mapitay thokpaga loinana manap adusu chisilli aduga nupa adugi poket aduda kit namsilli luchingwasu tarang amada kaidawragi kanano nangbo
wahang adugi paukum adudi pida mana oina hangsilai aigi mateng pangera luching basu adumak kari karama mateng icham cham mateng ne nasigi oina aina haiba wayabiu haiduna haukhiba thogdoki wari khara lirei party se chase haiduna namdana pubirakpani chatningde ma hairoi hainadi fana kanna yazadi adubu namdana puraki haukri gari manungdagi marai phanek selai adu tawdi party mafam adu yauraga hiyai magi thokpa pangpunda punduna lei kemta khangzadabi laichildi pakhang ngausinabasinggi laknafam oiduna leibani pung taruk makhaimuk tasilakpa kan adudani laichil hiyaibu thirei adubu thamoi ado mache takri mangda nupi amaga leiramba ado nupi ado ma masak khangi adonasu kaikhiba thamoini laichil prap changsilaga yambong kaino lao somda leiruse manakta lepliba nupi aduna kaino ibema wari sanari se ubidrabo laichil hairap nupi aduda yenglaga hiyaida amuk onsilai lao bayambong asomda leiruse langlena hekta lakthari he nang kana oirige magi makuka tap pairaga chinglido lawai nupi khonjubi nayumda adum layu yadro yambong kaino sibu nangna puraga laise laichil hiyaida samlamba khud tapna thadori mani ai lawai nupi khonjubi aduga kaigi imphal nupi nangna lawai nupi aigi nupa munna bhodnarino namaido ikaizadro aya machin khume yambo mamai sida khubak sina tharage yambo chase ma kanano nangi kanam oidri aidi nangi thawai natra ai party yawningre yumda thiloba kaigino asum leplaga leido se chalase ba langlen kaklap nangbu sida puri se minnai uhenge da puri ba yambong na nang kori se time pass ki khanglaba naral sulaita ba nangonda kanana pambidoi ba hojik matam se mani gi matam ne mani yaudana meni to yada bani ai se yambong na laudori ba yambong ge nupi oidori ba nangna yambong ge nupi oini khalasu hojik ki di ai gi nupa oi he lawai nupi adu saruktum namma laina pakpida layeng laga lairuso kai thokchaina wai adugi paukhum yamna thuna khupakna paukhum pikri khangbra nangumba amana ima panba yabra asumna tawraklaba adudadi hiyaina laichil mahaki makhut sat samduna mapalomda jingthorakpani hiyai sauna kaino nana tawrise aibu maya mangsida yonbagi war aina lanbani lawai nupi nang imphal asida purakpase aigi iralni aigi ira chalo party se loidriba phauba aswaidara kaino kaidanu lairuchu laichil ira thangna yambong na aigi mi changchang gadra hairaga yambong nang maga hanjinaraba ngarang nahan nang yam hongi nang maga hanjinaraba aina hanjinadaba nangina tholaite aise kanano yambong aise kanano yu thakpi isat ki kai khomnaba laitabi nupidoro yambong na pamnise hiyaina so khuchau aduna thasilai taying labi itho thona piktak rasi laibi maithong aduda akhaba mityengna yengduna kainari khanglaba kainari nanga iga yaraba natro nakhongnara kaino hanjakho hairamlaga changkhibani maya mangda laichil ikaibana sininglaklabani hathu kaptuna chenthorappada luchinga thengna khibani si sechilo asi haiduna mana purakhiba ki box ado pisilli laichil tapna kaige nangna haiba inge aina haiba sisu yaw si sechilo laichil maaksu ningai tauda pirol sing ado setpa changkri public washroom aduda ngahak leiraga laichil ningthina selaga thoklakli luching thamoigi khongjal haipam khangda yakhalai laichil tapna aina tobu khuding yabiyo haikibaga luchingba mahaki makhut aduna khusa amagi karakta khusa ama lisin paisinba chanboi chandaboi samjillai
Luchingba BP pokhairakadauri Laichul tapna luchingbada yenglai Midyeng aduda luchingba mana mang thaduna nupi adubu samba mankri Manung aduda changlai Luchingba manung adu yaurakpaga kaurai Hello birthday boy Mayam adugi attention wa nganglakliba mangoda chingsilai Wang chauraba masamahu phanduna nungsa amagum lepliba nupa aduda yenglakpani Mipum khuding Thanilna Kutheng sidye Luchingbana Noi madam masangam dabai khara thengkre Noi madam kaina tawrakpa dudadi Thanil so cheptharaga yenglai Leplamba nupi adu ubada kanana luchingbagi nupi maloi mipum khuding magna sumanki hiaidi udri Luchingba waletai lupa lising tara satorei aduga lechilda tabra se gifne nangna piruro Lechil su no fe tawduna lawsilli aduga Thanilgi mistress aduda pirei Happy birthday Thank you Haiduna lawki Luchingbaga lechilga nakan amada changsillaga phamtharei Luchingba Kachaninge Kem saningde Dance ka tawriba maikay aduda lechil hairap yengi aduga tapna Yawning laso yawrso Aidi hainadi Hidakti Thakti Pagna Ngasiso tharoi nang yawrabanina Aigidi kaideda Ado Aingonda kai Nangi minga leifam gado Haikibaga lechil phat haugalai Tabra Aisu pamde adubu tawda yadre lao Luchingbasu heloina chenbagum iyada yari lechil Excuse me music sense Mayamdo lechil da yenglai yaisu uringakna Kaidai dress no mana sedisina Isai tharakpaga makut adu luchingbada pirei Luchingbasu tap samduna anido yam phajana sarakli yai sound Kanano sina Labja naidaba aina tawbana tawbane Langlen Kaidawragi Tawning tawsanu Maagi se Aikoida singnabani Ai tawgi kaidawrage Ani ado Luisin khiduna amuk hanna changsillaga phamnaba tawrei mikup aduda Yaisa changsilai aduga Yam lemjari he Nupi nangna nupaga tap thengnaduna jagoi sarga lemjariba Somna nupiga tap thengnaduna jagoi sabadi yabra Nungai tabadi phawribani nungsiram libani mahakpu sawningba aduna khanghanbani Hey nangna nupi ni aina nupi na sagi izat haiba ama laine Nupa noidi izat leitro Ai nupi ni adubu nupi aikhoisu nupa na khoigum thamoi pali nupi aikhoisu nungsiba hai Nakhoi sina hena kirakline Nupa aikhoidai nupi noina mangbana helabani Makhoi kharagi landa bai khoi chen thadoiro Nanga matam sangna koinaraklasu aina kari pamba nangna khangkhide aigi thamoi bu thugai phikiba ngaktani adubu ngasi thengnaduna lakliba mase aina pama pumnamak mangonda chil aigi thamoi bikupsida khangi chalo aigi nupasna ne taraga nungai nanga aiga kainakre maga aiga anauba lambi ama chale khanglabra Hiyai, mamai laithokpa haururaba nupi adugi khudang pairaknaba tawbani adubu luchingna phakre Hello respect women Langlen su chensilai lawai nupi se ai tawge Haiduna lechilgi masam ta paiki luchingbana mama khanglep lepsin khraga khawdem lai Nupi se respect tawjaba thugairakpasu kanana khangba nakhuto thado Hey Thadokada maman broina Okay Nangi pamani Haiduna khuchaw ado thangkallai langlen Thadoi Haiduna sat maning hanki Laichilna luchingda yenglakpa midyeng aduda handokri Laichil yangna changsilaklaga langlen bu thajinki Mayamdo huptuna yenglai Hiyai Sana Laichil hiyaida amuk thajilli Hairap kanna ira chena yenglamlaga luchingbagi makut samduna jingthokri Luchingbasu yanaki ngasidi party phajana yauri pakhang ado mangla haibubo khalluri Laichil mapan ado yorakpaga makhol thokna hik kapchaki Luchingbasu kaphan ki pena kapayaba kaplaga makhol adusu
ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯞꯂꯨꯕꯩ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯛꯄꯤꯔꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯠꯇꯦꯗ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯈꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯨꯔꯤꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯁ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯝꯕ ꯁꯝꯐꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯡꯍꯧ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯄꯨꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯂꯥꯠꯈꯤꯕꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯣꯐꯤ ꯀꯞ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯔꯨꯃꯥꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤ ꯁꯝꯐꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯠꯈꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯆꯞꯂꯒ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯔꯛꯏ She was a phantom of delight when first she gleamed upon my sight, a lovely apparition sent to be movement ornament. Her eyes, a star of twilight fierce, like twilight's too, her dusky hair, but all things else about her drawn from Maytime and a cheerful dawn, a dancing shaft and a mask to haunt, to startle and waylay.